Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kwa amene mudapitako ku Kasungu Parish, St. Joseph Parish, pa entrance polowera khomo la chipata cha chechi yawo pali mawu amphamvu. Pogwiritsa ntchito mawu amene ali mu uthenga wabwino tsiku la lero. Bwerani kwa ine inu nonse otopa ndi olema. Lero Ambuye Yesu akutipatsa mawu amene ndikhulupirira kuti wina aliyense mwa ife akufuna atawamva m'moyo mwake. Bwerani kwa ine inu nonse olema ndi otopa. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 18 July chaka cha 2024. Ndi lachinayi la Mulungu wa 15 pa chaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 26 kudzawerenga ndime ya 7 kulekeza 9, kudzawerenganso 12, 16 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick Gregorio, a Catholic Men Association, kuchokera ku Maria Mthandizi Parish, Mtandile, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero, salimo namba 102, ikuti chauta ali kumwamba amayang'ana dziko lapansi, amayang'ana kulira kwanu, akuyang'ana kutopa kwathu, akuyang'ana kuvutika kwathu, akuyang'ana kusowa mtendere kwathu. Nafenso timuyang'ane, nafenso timusakesake. Muja amatuzira Yesaya, musakesakeni chauta pamene angathe kupezeka. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera mutu wa 11 ndime ya 28 kulekeza 30. Bwerani kwa ine inu nonse olema ndidzakupatsani mpumulo. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Mawu oyamba. Mawu la m'buku la mprofeti Yesaya. Inu chauta ndinu olungama, mumasalanza njira ya anthu omvera. Inu chauta, ife timatsata njira ya malamulo anu, ndipo timakhulupirira inu. Mtima wathu umangolakalaka kukumbukira ndi kulemekeza dzina lanu. Mtima wanga wonse umalakalaka inu usiku. Mzimu wanga mkati mwa ine umakufunafunani. Pamene mumaweruza dziko lapansi, anthu onse okhalamo amaphunzira chilungamo. Inu chauta, mumatipatsa mtendere chifukwa choti zonse zimene timakhoza mumatichitira ndinu. Inu chauta, pamene anali m'masautso anthu anu adakufunafunani. Pamene munkawalanga adapemphera kwa inu. Inu chauta, mwatiliritsa monga momwe amalirira mkazi pa nthawi yobala mwana. Ife tidamva ululu ndipo tidavutika ngati mkazi pa nthawi yobala mwana. Koma sitidapindule kanthu, sitidadzetse chipulumutso m'dziko lapansi pano, sitidabadwitse anthu atsopano pansi pano. Anthu anu amene adafa adzakhalanso ndi moyo, matupi awo adzauka. Inu nonse amene muli m'manda, dzukani ndi kuyimba mosangalala, monga momwe mame amafewetsera pansi kutsitsimutsa zomera. Momwemonso chauta adzaukitsa anthu amene adafa kale. Mawu a Ambuye.
Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 11 ndime ya 28 kulekeza 30. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, bwerani kwa ine inu nonse ndolemedwa, ndipo ine ndidzakupatsani mpumulo. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, pakuti ndine ofatsa ndi wa mtima odzichepetsa. Mukatero mudzapeza mpumulo mu mtima mwanu. Pajatu goli limene ndimakoleka ine losavuta, ndipo katundu amene ndimasenzetsa ine ngopepuka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Bwerani kwa ine inu nonse olema, inu nonse olira, inu nonse otopa. Ndikuthunzitsidwa mtima, ndikumva kukoma, ndipo ndikukhulupiriranso kuti ndi mmene inu mukumvera. Akuyankhulayo ndi mwini wa mtendere. Akuyankhulayo ndiye mwini chisangalalo. Akuyankhulayo ndiye mwini kutonthoza. Ino ndine nthawi zina timalakalaka titatonthozedwa, timalakalaka titapumula. Ndife anthu otopa pakati pathupa. Ndani amene salotopa? Robert Chiwamba mundakatulo yake adanena nthawi ina kuti anthu amangofika potopa basi. Anthu tatopa. Ansembe fika potopa nawo nsembe. Munthu banja kungotopa nalo. Ena amafika moyo kungotopa nawo. Ena ntchito kungotopa nayo. Ndizija zoti sala badanso ukupereka ripoti kuti kuntchito akhala. Adatopa basi. Anthu kwaya amafika potopa nayo. Anthu dziko amafika potopa nalo. Anthu ndala amafika potopa nazo. Tikukhala mdziko la anthu otopa. Tikulalikiridwa nda aneneri nawonso otopa. Ndipo omvera mawu nawonso otopa. Dziko la anthu otopa. Pakati pathu ndani anganene kuti ndosalema, ndosatopa? Ndani anganene kuti alibe misonzi? Achuma akulira, osauka akulira. Amphamvu akulira, opanda mphamvu akulira. Perhaps as we reflect Jesus' invitation for us to rest in him, to find the refuge in him, we should ask ourselves, what has made me weary? Chandipangitsa kuti ndikhale otopa ndi chani? Inde pali nthawi zina tikutopa chifukwa choponderezedwa. Pali nthawi zina tikutopa chifukwa cha systems amene ali pakati pathu. Komanso mwina ambiri mwa ife ndife otopa chifukwa cha chibwana chathu. Ndife otopa chifukwa cha ulesi chabe. Ndife otopa chifukwa cha kusauchirimika. Regardless of the case, Ambuye sasankha. Tosefe akuti bwerani kwa ine mudzapeza mpumulo. Satifunsa kuti chatitopetsa ndi chani. Akudziwa kale mitima yathu. Chimene akungosowa nchonena kuti Ambuye ndabwera pamaso pano. Ambuye ndikufuna kupumula. So many of us, we are carrying emotional baggage. Chithupi chinkumaoneka chimunthu cha mphamvu, koma tidatopa, tidalema. Tikuyenera tiphunzire kuti pamene tikupita kwa Ambuye, pamene Ambuye akutikodola, tifika bwanji kuti tipeze mpumulo. Nde chitsanzo choyamba tibwerere m'Malemba Oyera. Paja nkhani ya pamunda amakambira pamunda pompo. Chitsanzo choyamba could be the prodigal son. Atatopa nalo dziko, atafunafuna chimwemwe, amaganiza kuti chimwemwe achipeza pokhala ndi zambiri, mpaka adapempha chuma cha bambo ake. Bambo ake namulola. In fact, sanachite mmene timachitira ena. Adampatsa blank check. Son, you want joy? You think you don't have joy here? Okay, here's the blank check. Write what you want. So adalemba ndalama zimene amafuna, zimene amaona kuti zikampatsa chimwemwe. Adapita dziko lakutali. But eventually adazindikira kuti chimwemwe chenicheni chimapezeka nyumba ya tate yake. Kumene wachoka nkumene kuli chimwemwe. Chimwemwe chimapezeka nyumba ya tate yathu. Amayi Maria ndi bambo Yosefe adayamba kunsakasaka Yesu, adawakumbutsa. Mukundifuniranji? Kodi simukudziwa kuti ndikuyenera kupezeka nyumba ya tate yanga? Yesu amapezeka nyumba ya tate yake. Chifukwa nyumba ya tate yake ndi mmene muli chimwemwe. You and I tikuyitanidwa kuti zimene zatitopetsazo, monga the prodigal son amene adatopa ndi za dziko lapansi, tizikhala ndi nthawi ya phee nkuona kuti ndikuvutikiranji, basi ndibwerera. Tikhale ngati Petro amene atatopa nalo dziko, atatopa nazo zochitika m'moyo mwake, adalira tambala atalira atatu modzimvera chisoni. Ndipo Ambuye atauka kwa akufa, Petro adakazikhuthula akumufunsa kuti kodi umandikonda iwe Simoni mwana wa Yona?
Ambuye mukudziwa zonse. Tauza Ambuye kuti amadziwa zonse ndipo ife tifuna tizakonda. Atipatsa mpumulo, atipatsa mtendere. Monga ngati Paulo uja amene atayenda nalo dziko, atazunza mpingo, ataona ngati akutumikira Ambuye, adakumana naye mbuye ukakwa kufa. Amene adamufunsa kuti iwe Paulo ukundizuziranji Saulo nthawi yonse ankona ngati akutumikira Mbuye, osadziwa kuti amachita zotsutsana ndi zimene Ambuye amafuna. It could be musembe wanga ndasowa mtendere chifukwa ndikuona ngati ndikutumikira Ambuye, osadziwa kuti ndikungotumikira dzina langa, osadziwa kuti ndikungotumikira zofuna zanga. Ndikuona ngati ndale ndikupangazi ndikutumikira dziko, ndikutumikira anthu a Mulungu, osadziwa kuti ndikungotumikira zofuna zanga. Ndilibe mtendere. Ndikuona ngati mbanja muno ndikuchita zinthu zimene Mulungu amafuna. Alipo anthu ena kumpingo ali ndi maudindo ambirimbiri, ndipo amadzipereka akuona ngati akuchita za Mulungu, koma sakuchita ndi Mulungu. Ngati Paulo uja tinene kuti Ambuye ndionetseni, Ambuye ndilengeninso mwatsopano, Ambuye ndithandizeni kuti ndikumane ndi Hananiya anditsuke maso anga. Chatitopetsa nchani? Tikhale ndi nthawi yobwerera kwa Ambuye. Tikhale ndi nthawi ngati Jacobo uja tikawerenga Genesis 32. Amene adachita zonse, adaba madalitso m'bale wake Esau, napita dziko lakutali, nakhala kumene kuja, naona kuti chuma chimene wapata, akazi ambiri amene ali nawo, adzakadzi amene ali nawo, ana pafupifupi 11 amene anali nawo sakumpatsa chimwemwe. Anali ndi nthawi yonena kuti ndibwerera kwa m'bale wanga. Ndipo adatsogoza chuma chake, adatsogoza ana ake, adatsogoza zake zonse, nakhala yekha. Then ndi pamene adakumana naye mngelo wa Mulungu ku Phanueli kuja. Namuwuza kuti dzina lako ndiwe ndani? Iye amvekere ndine wakuba, ndine Jacob. Dzina lako silidzakhalanso Jacob, udzakhala Israeli. Akumulenganso mwatsopano. Anali ndi nthawi yokhala payekha. We must have moments of reflection if we are to know kuti chatitopetsa ndi chani, nanga tibwerera bwanji kwa Mbuye wathu. Ndipo chotsirizira chimene ndimafuna tisinkhesinkhe pamene Ambuye sakunena kuti bwerani kwa ine, akunena kuti tsono phunzirani kwa ine, kuti tikhale ndi mtendere, kuti tiwuse kwenikweni. Paja amatiuza kuti iye ndi m'busa wathu wabwino, monga tamvera nsalimo yathu ya tsiku la lero. Ambuyeso akunena kuti phunzirani kwa ine. Tiphunzira chani kuchokera kwa Ambuye? Tiphunzira kuti iye anali bwenzi kwa anthu ambiri. Atapita ku nyumba ya Marita kuja, tikawerenga Luka 10, 31, 32, 33, 34, timamva kuti pamene wina amadandaula, tamuuzeni Ambuye wangondisirira ndekha. Adamuuza, Marita, Marita, ukutekeseka ndi zambiri. Koma adamutonthoza, adayankhulana naye. Ambuyeso anali bwenzi kwa anthu amene akusangulumwa. Inu ndine tiyeni tiphunzire kukhala abwenzi, tikatero tipumula. Tikhala bwenzi kwa anthu amene akusowa ubwenzi. Ambuyeso anali ochiritsa, Ambuyeso anali okhululuka. Ambuyeso amapanga promote others. Ambuyeso amafuna anthu ena apange shine. Samafuna kuti yeye akhale the center of everything. Yes, Yohana amanena kuti Ambuye azikula ife tizichepa. Koma Ambuye mwiniyo chimene tingaphunzire kwa iye, amafuna kuti anthu ena azilandiranso ulemerero. N'chifukwa chake amati akasintha bread uja, akatembenuza bread uja, kukhala bread wambirimbiri. Samachita mmene tichitira enafe. Ine sindikayika tikanakhala enafe. Kutembenuza bread ndi nsomba kukhala zambiri, anthu akuona. Tikadati ndijiya ndekha, ndidafa bulu ine, ndidafa pa mtanda paja. Ambuye sanatero. Chimene anachita ndi chani? Anatenga bread uja nkwapatsa anthu aja. Nanunso menyani shine yanu, agayireni anthuwa. He was other people centered. Tiphunzira chani kuchokera kwa iye? He was a team leader. Samagwira ntchito yekha. N'chifukwa amadzipangira create apostles oti azigwira nawo ntchito. Ambuyesu anali nawo munthu. Ambuyesu anali nawo Mulungu weniweni. He balanced the two natures in him, fused very well. Ambiri timayendera mu extreme. Ambiri timangofuna za dziko. We should balance. Munthu ndi thupi ndi mzimu. Pamene tikutukula ku thupi, tizitukulanso mzimu wathu. Naphoda nalimbikira opemphera, nachena nalimbikira opemphera, namanga nyumba zabwino nalimbikira opemphera, nachita ndale nalimbikira opemphera. Koma ambiri timangopanga one extreme. Enanso we are in the other extreme. Kumango opemphera, kumango imba nyimbo, kumango kwera mapiri, pakhomo njala daily. Kumango opemphera, kumango panga malilime, misewu osamalambula. Kumango opemphera, ana osamaphunzitsa. Ayi, Ambuye anali nawo munthu weniweni. Anali nawonso Mulungu weniweni. Tapempha Ambuye lero pamene akutikodola tsiku lale. Poyamba atizindikiritse chimene chatitopetsa. Chachiwiri atithandize kumvetsa. N'chifukwa chani sitikumva mawu ake oti bwerani kwa ine,
tidzakupatsani mpumulo. Ife amene ndi akatolika tizipeza nthawi yopita kwa Ambuye nagwada pasi pa sakramenti la masakramenti onse Eucharistia napumula osanena china chilichonse, kungodzipereka mmene ulili kuti Ambuye ndabwerako. Mmakomomo muli mikangano, mmakomomo muli kutopa, mutha kunyamula kankeka kanu kasalu kanu nakapempha ku parish akuloleni mulowe ntchechi. Ngakhale mutapanda kunena chilichonse nagona ntchalichi muja 10, 20, 30 minutes mudzapepukidwa. Salimo namba 84 imanena kuti a single day, O Lord, in your house is better than 1,000 elsewhere. Tsiku limodzi mnyumba mwanu inu chauta ndilokoma koposa kupambana kwina kulikonse. Ambuye tsiku la lero tithandizeni mkutanganidwa kwathu, mkulema kwathu, timve mawu anu onena kuti bwerani kwa ine inu nonse otopa ndolema. Kodi osatopa ndani pakati pathupa? Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.